Tere kõigile! Väga tore, et te saite ühineda. Näitame ringi, kuidas Glambiti kasutati virtuaalse õpetajate toana. Glambit on lootud selleks, et siia saaks kokku tuua kogukonna ja kiiresti üksteise väljakutsetele ja rõõmudele kaasa elada, jagada elutähtsat informatsiooni praegusel hetkel ning saata kiiresti sõnumeid. Ja siia tekib selline virtuaalne kogukond, kes on üksteisele toeks ja üksteise kogemustes saab õppida. Glambiti konto loob koolijuhtkond ja koolijuhtkond kutsub kontosse sisse kõik, kes on kooliperes, kas siis administratiivinimesed või õpetajad või abitöötajad. Ja kui me vaatame siin paremal pool, on selline menüünupp nagu Insights. Ja Insights eesti keeles tähendab taipamised ja taipamiste juures me mõtleme postitusi, mis on inimestele aidanud neil seda konkreetset olukorda lahendada. Kui me siia vaatame, siis siin on Kristi jaganud oma eesmärki ja eesmärgiks on olnud korraldada tervisepäev ja tekitada klassile koduõppel võimalus, kuidas tekitada positiivseid harjumusi. Ja ta on jaganud oma taipamist selliselt, et ta on rääkinud, mida ta täpselt tegi sellega, kus tal tekis takistus ja küsis ka abi, kuidas seda konkreetset olukorda keegi teine on lahendanud. Ja siia alla tekib kommentaarium. Ja siin kommentaariumis saavad teised jagada enda nõuandeid või küsida täpsustavaid küsimusi. Ja meie postitustes saab tegelikult ära määrata ka lingid. Kui te tahate lisada siia linke teistesse keskkondadesse, siis teistesse keskkondadesse on siin väga hea linkida, et teised saaksid infole operatiivselt ligi. Ehk Glambiti infovoost saab teie selgroog, kuhu te hakkate lisama operatiivselt infot ja kus kõik on kätte saada. Meil on võimalus lisada infot ka piltidena ja nende teemade alla tekib siis aktiivne kommentaarium. Lähen siia kõik ülesse ja siin te näete, et siin on info jagamise koht. Ja need taipamiste juures te saate valida, kas selle taipamisega seotud nagu emotsioon või te tahate jätta selle neutraalseks. Ja neutraalseks saate selle jätta siis, kui on hästi kiiret infot vaja jagada. Aga kui reaalselt juhtus midagi, mis andis energiat juurde või tõmbas natuke ketti maha, siis soovitan siin selle valida. Meil on võimalus lisada ka teemaviited. Ja teema viiteks kasutame hashtagi. Panen siia näiteks õues õppe. Ja siia te lisate oma taipamise. Ja meil on võimalus lisada inimesi oma postitustele. On võimalik jagada pilte. Ja meie postitustel on kolm erinevat privaatsusastet. Ja privaatsusastmed, kui ma siit lahti teen, siis public post tähendab seda, et selle info te jagate kogu oma kooliperega, kes on Glambiti kontosse kutsutud. Ja only me tähendab, et see on isiklik refleksioon. Me kogume kokku teie isiklikud rõõmud ja mured ja need on nähtavad ainult teile. Ja ainult teile nähtavate infost ja kogu sellest informatsioonist, mis Glambiti sisestatakse, tekib tegelikult igakuine ülevaade, mida me peegeldame tagasi, et näidata muutusi ajas ja te saaksite olla teadlikumad enda dünaamikatest. Ja Share With võimaldab tekitada teemagruppe ja teemagruppide juures valida siis, kas te valite ühe inimese, valite mitu inimes, kellega te soovite seda konkreetset postitust jagada. Ja kui ma vajutan postita, siis see info läheb siia teie infovoogu. Ja siia tekib aktiivne õpetajate tuba, kus tegelikult inimesed tulevad üksteisele kiiresti appi ja on kursis üksteise tegemistega. Ja kui ma klikin siia õues õppe peale, siis see tegelikult grupeerib kokku kõik õues õppega seotud teemad. Ehk et need inimesed, kes peavad tegelema õues õppega, ja pole veel jõudnud mõelda, kuidas seda praegus olukorras lahendada, saavad siia peale klikkida hästi kiiresti info kätte, õppides juba eelnevatelt, kes on selle läbi teinud ja nende õpikõver on palju lühem. Kui me läheme nüüd siia ülesse, siis te näete, et siin on goals. Ja goals tähendab siis eesmärke. Klikin siia peale ja siia tuleb operatiivselt info, mis on koolijuhtkonna pool siis saadetud kõikidele laiali. Ja seda infot on võimalik siis jagada selliselt, et te võite ise valida, kellele see
info on oluline kätte saada. Ja see on jagatud ära päevade peale, ehk see on nagu kalendervaade, ehk et iga päev on sul siin oluline info, millega tegeleda ja need infod, mis on olulisemad tegeleda natuke hiljem, nendega ei pea siis täna aega kulutama. Ja vaatamegi, et siin on jagatud õppematerjali distantsõppe jaoks ja siin on võimalus vajutada complete, mis siis tähendab, et ma olen selle info kätte saanud ja anda ka koheselt tagasisidet. Ja see tagasiside andmine käib selliselt, et te kirjutate selle siia kohe tagasisidena, näiteks, et soovi rohkem infot. Ja kui te selle siia ära saadate, siis see inimene, kes on selle info juhtkonna poolt saatnud, näeb seda koheselt ja saab reageerida. Ehk et siin ei teki sellist olukorda, et e-mailid lähevad kuskile põhjatusse auku ja keegi ei tea, kas nad on kätte saanud. Ja ma liigungi kohe siia vasakule poole, kus on selline menüünupp nagu Task Flows. Ja siin on võimalik üles ehitada need erinevad sõnumid, mida te saadate siis kooliperele sellel ajal, kus nad peaksid infoga kõige paremini kursis olema. Ma lähen siia näiteks distantsõppe meetodite peale. Ja teil on võimalik siis siin valida pealkiri, mitme päeva pärast seda on vajalik näha, et kui see on täna väga kriitiline info, pange see siia või te tahate siia üles ehitada juba infot, et nad 7 päeva pärast reflekteeriksid kõik, kuidas on läinud selle distantsõppega või et nad jagaksid materjale mingi natuke aja pärast, et siis võib siia panna ka rohkem päevasid. Ja kui sa vajutad save, ja lähed siia tagasi, siis siit, ma lähen korraks tagasi, siin on selline nupp nagu lennuki nupp. Et kui te vajate siia lennuki nupu peale, siis siit te saate valida kas üksikud inimesed, kellele seda saate, kellele see konkreetne info on oluline, või te võite valida kõik ja panna selle siis kõigile kätte saadavaks. Ja kui ma lähen siia avavaatesse tagasi, siis te näete, et siin paremal pool on inimesed, kes teil on sarnased. See tuleneb sellest, et sisse logimisel me küsime kõikidelt inimestelt küsimused, et nad sisestaksid enda huvid, enda oskused ja mida nad soovivad õppida. Ehk et huvidega on praegusel ajal väga tore kursis olla, aga ma keskenduksin sellele oskustele ja mida ma sooviksin õppida. Et kasutaks seda välja praegusel hetkel selliselt, et siia oskuste alla kõik, kes sisse logivad teie kooliperre, sisestavad üles, missuguste e-õppevahenditega, missuguste meetoditega ja mida nad kasutavad selleks, et praeguse olukorraga toime tulla. Ja I wish to learn'i alla, siis ka koguda kogu see info, kus on meil info puudulik või kus keegi sooviks kiiresti abi saada. Siis kooli juhtkond saab kiiresti reageerida ja vaadata, et näiteks teil on 15 inimest, kes ei tea, kuidas kasutada Zoomi, siis saab tegelikult selle kohta info laiali saata või teil on vaja keegi, kes vajaks abi, kuidas üles ehitada õppimist sellisel olukorral või ise õpet, et ei ole sellega kokku puutunud, et siis saab kiiresti reageerida nendele, kes on siia selle käe püsi tõstnud. Ja liigun edasi avaatesse. Et lisaks sellele, et meil on siin aktiivne suhtlus, info saatmine ja operatiivne reageerimine, siis tegelikult Glambiti võimekused on natuke suuremad, aga nendest võib rääkida siis, kui need kiired ajad on möödas, et meil on võimalus teha ka arenguvestlusi juhtida inimeste personaalset arengut ja teha peer coachingut. Ja aidata üksteist ka natuke sügavamalt, aga praegu kasutame seda keskkonda väga kiireks ja operatiivseks info jagamiseks. Ja ma suunaks teid kõiki sellisesse keskkonda nagu Slido, ehk et see info peaks olema meil Facebooki gruppi infos üleval, et seal võite aktiivselt küsida küsimusi, mis on siis seotud sellega, et kuidas üles ehitada distantsõppat, kuidas toetada oma kolleege kaugtööl, kuidas proovida hakkama saada sellest selliselt, et me tahame esmaspäeval ka üles ärgata ja tööle minna. Ehk et kuidas tekitada seda kogukonna tunnet, et me ei ole selles üksi ja me saame sellega koos hakkama. Ja siin on oluline ka tähelepanu seda, et kõikide koolipere töötajate digipädevus tegelikult
ei ole samal tasemel. Et sellega peab kindlasti arvestama ja kõigilt ei saagi kohe alguses oodata, et nad hakkavad hästi kiiresti toimetama, et alguses on kindlasti see sisseelamise aeg. Ja kui me vaatame seda, et kuidas kõike ühisesse turvalisse digiruumi kokku suua, siis väga hea meetod on näidata isikliku eeskuju. Et kooli juhtkonna poolt ootaks väga esimestel nädalatel panustamist, et jagada enda poolt siin oma õnnestumisi ja ebaõnnestumisi, et siia tekiks aktiivne kogukond ja üksise kaasa aitamine ja märkamine. Ehk et sellest peaks tekkima selline kanal, kus ollaks olemas üksteise jaoks ja saadakse kiiret infot. Et, ja kui teil tekib küsimusi, kuidas konkreetselt seda kontot üles seadistada, siis või teil tekivad tehnilised küsimused, siis te näete, et siin paremal pool on selline oranž nupukene. Siin on meie customer supporti nupp, mis tähendab seda, et kui te siia kirjutate, siis me esimesel võimalusel vastame teile. Ja ma nüüd lähengi vaatan, kuidas meil on küsimustega, mis on tekkinud Slack keskkonnas. Üks hetk. Nii. Esimene küsimus. Kas keskkond tõlgitakse eesti keelde ka? Väga hea küsimus. Tegelikult keskkonda saab juba kasutada eesti keelselt. Ehk et kõik see info, mida te sisestate siia, saab olla eesti keelne. Ehk et nagu te vaatate siin, see sisu siin kõik on eesti keelne. Ja samamoodi inimeste profiilid täituvad eestikeelse infoga. Kui on soov vahetada menüünuppe ingliskeelseteks, siis päris paljudel brauseritel on sees selline võimalus, et te panete Translate to Eesti brauseri seadetest ja siis ta hästi kiiresti muudab selle eestikeelseks. Ja me kindlasti toimetame selle kallal, et see saaks varsti ka eestikeelseks, aga praegu sees kiires olukorras leiame viise, kuidas seda kasutada loominguliselt, ehk et loomingulis on siin võtmesõna ja loomingulisusele kutsun ma ka teid ise enda koolides, sellepärast, et seda keskkonda saab kasutada täpselt nii hästi, kui loomingulised te ise olete ja kuidas te seda kasutate. Et ma väga julgustan teid ära kasutama seda teema viidete täispotentsiaali, ehk et seda see grupeerida infot kokku ja julgustan teid kasutama gruppide tekitamist postituste näol, et ehk nende alla tekivad kommentaariumid teemarutelud. Nii, võtan järgmise küsimuse. Nii, mitu task-load oleks hea kohe luua? Alustuseks, kui te sisse logite esimest korda, siis ma soovitaksin luua tervituseks juba esimene tervituse taskflow ja ma näitan kohe, kuidas see käib. Te lähete siia taskflowde peale, vasakule poole ja vajutate siia add flow ja panete siia näiteks tervitus. Nii, ja valite siit add goal, te saate valida, kas te tahate panna teksti, YouTube linki, kui teil on võimekus teha videotervitus oma inimestele. Väga tore, praegusel ajal toimib väga hästi, siis sellel on emotsioon kui juurde seotud. Või siis survey, aga keskendume praegu tekstile ja YouTube vormile. Et ma panen siit tekst hetkel ja siin on siis võimalik peale. Nii, tere koolipere. Näeme ka täiesti tähed. Nii, ja siia oleks hea kirjutada seda, et kuidas seda kõige paremini kasutada oleks. Kasutame seda keskkonda turvani.
ja väga hea oleks kokku leppida ka need põhimõtted, kuidas seda kasutada, kui te alguses selle käima lükkate. Ehk et kas te lepite kokku, et kõik koolipere liikmed teevad nädalase refleksiooni, kuidas neil läks, või te lepite kokku, et millised materjale te siin jagate. Et kas te jagate siin õppematerjale, kas te jagate siin üksteise abistamise materjale, kas te jagate häid näiteid internetis, mis te olete läinud, et kui palju infot te siin jagata. Et see oleks hea ette kokku leppida ja need siia kõik kirja panna, see hea tava. Et ma panengi siia praegu, näiteks panen siia ka null, sellepärast, et väga toreks, kui nad näeksid seda esimese asjana, kui nad sisse tulevad. Panen save. Ja kui te kutsute uued inimesed oma liikmeteks, siis te vajutate siia tiimi alla. Ja te panete invite members ja siis te valite siit onboarding close selle tervituse. Ehk see on esimene asi, mida tema näeb. Ehk ma soovitan siia panna siis e-maili aadressi. Ma panen siia näiteks, paneme Tiina, et väline.ee. Ja kui te selle inimese kutsute, siis tegelikult tema näeb seda postituse teksti esimesena ja temal on nüüd kutse saadetud. Ja kui inimesel on kutse saadetud, siis see tähendab seda, et tema saab selle kohta endale teavituse e-maili peale. Ja sealt e-maili pealt tema saab minna klikkida sellele ja minna ja teha endale konto Glanbeedis. Ja nii pea, kui ta on Glanbeedis, siis on tal võimalus jagada infot, olla osa sellest ühisest infovoost. Ja infovoo tarbimine on meil tehtud päris mugavaks, sellepärast, et meil on rakendust võimalik kasutada nii desktopis, ehk siis veebi lehitsejas, kui ka meil on Android ja iPhone appid. Küll aga kooli administratsioonile on oluline tähelepanne, et administratiivsed funksionaalsused nagu nende suuremate sõnumite väljasaatmine, need funksionaalsused on meil desktopis. Sellepärast, et siin on ka operatiivne ülevaade sellest, kes nägi saadetud sõnumeid, kes andis tagasisidet, kes on kuskile kinni jäänud. Ehk et siia tekib operatiivne info sellest, et võibolla peab kellelegi helistama, võibolla on kellelegi vaja appi pakkuda. Ehk et sellest tekib live ülevaade kogu teie saadetud sõnumitest. Ja see ongi selle asja suur pluss, et see ei ole lihtsalt nagu Facebooki feed, et see on operatiivse info saatmine ja sellest ülevaate omamine. Ehk et teil see info lihtsalt ei lähe kuskile põhjatusse auku, et teil on tegelikult ka kontroll selle üle ja te saate selle põhjal paremad otsuseid teha. Nii, aga võtan järgmise küsimuse slaidost. Nii, mis asjad on 101-id? Ja kui te vaatate siin paremal pool on 101-id, ehk et kõik see info, mida tegelikult inimesed sisestavad siia avalikule väljale, ja valivad emotsiooni, siis sellega seoses tekib üks ühele vestlus. Ja kui ma lähen üks ühele vestluse peale, siis see tähendab seda, et meil tekib siia kokku infovoog nende rõõmudest, muredest, eesmärkidest ja ka tagasisidestamine. See on hästi lihtne viis, kuidas teha inimestega kiire check-in ja arenguvestlusi. Aga praegusel hetkel äkki keskendume pigem sellele, kuidas seda kasutada kiire informatsiooni jagamiseks. Nii, võtan veel siit mõne küsimuse. Kuidas sisse logimine töötab? Nii, sisse logimiseks on meil tegelikult kaks võimalust. Ma login siit korraks välja, et seda näidata. Nagu te näete, meil on kaks erinevat võimalust sisse logimiseks. Meil on Google login ja meil on e-mailiga login. Et me soovitame esmajärgus kasutada seda Google loginni, kuna see jätab inimese konto meelde. Ja seda on brauseris hästi lihtne hiljem kasutada selliselt, et see on, te olete kogu aeg oma kontos sees. Aga on võimalik kasutada ka tavalise e-maili aadressiga, selleks lihtsalt sisestada selle siia. Ja ma login uuesti sisse.
Valin siit konto. Nii. Ja olen jälle sees. Nii, julgustan teid veel panema sinna küsimusi, et vaatan laivis täitsa neid üle. Kas keegi teist on juba ka sisse loginud ja teinud oma esimesed katsetused, kuidas seal on ringi toimetada? Et ma vaatan, et päris paljud, kes täna osalevad webinaaril tegelikult, on juba ka ennast kasutajaks registreerinud. Nii. Kuidas ühte töötajat määrata kahe manageri alla? Nii, lähen korraks tiimi alla, et kui me vaatame siin tiimi vaadet, siis siia koguneb kokku tegelikult teile kogu teie meeskonna vaade ja siit toimub ka inimeste haldamine ja nende managerite alla liigitamine. Ehk et siia tekib selline organisatsiooni ülevaade hästi lihtsal kujul. Ja siin on võimalik siis inimestele määrata settingutest, kes on nende otsene ülemus. Aga sellel nagu tänasel päeval väga palju tähtsust ei ole selle pärast, et sellest tegelikult oleneb meie tarkvaras see, kes kellega üks-ühele vestlusi teeb ja kes ei nüüd kõige kergemini manageerida saab. Et tegelikult meil võivad kõik olla suht tasase organisatsiooni tunnustega siin, ehk et ei pea ehitama väga suuri organisatsiooni puid siia ülesse. Kui me läheme veel siia People Overview peale siia vasakule poole, siis te näete, et siin on ka lisaks huvidele, oskustele, mida ma soovin õppida, ka selline list nagu ekspertiisis, mis siis tähendab seda, ehk et siia alla te saate õigemini kõik inimesed, kes sisse logivad, ise panevad need enda profiili alla kirja, ehk et siia tekib tema oskus või ametipost. Ehk siit saab ka hästi kiiresti aru, kelle poole mingisuguse probleemiga pöörduda, kui on hästi kiiresti vaja. Ehk et on aru saada, kes õpetavad bioloogiat, ehk on aru saada, kes õpetavad ajalugu, kes on IT-tugi, kes on administratsioon. Et tundub, et see on kindlasti kõigile väga selge juba ka kiiretel aegadel. Kui on hästi visualiseeritud info, siis see aitab palju kiiremini jõuda tulemusteni. Ja ma näitan korraks ka profiili, ehk et profiili peale saab siit ülevalt poolt. Ja kui keegi soovib oma pilti vahetada, siis seda saab ka siit hästi lihtsasti teha. Ja samuti saab muuta teie kooli nime ja pilti, seda ma näitan ka natukese aja pärast. Nii, minu profiilile tekib minu huvid, oskused ja mida ma soovin õppida. Need siia saab panna tegelikult kõik eesti keeles, et ei pea ingliskeelt kartma, et siia tekib täitsa eestikeelne sisu. Ja siia tekivad kõik postitused, mida mina olen postitanud ja siit on väga hea ülevaade nendele. Samuti tekib siia ülevaade sellest, kes kolleegidest on mind oma postitustes ära maininud. Ehk et see on isikliku arengu juhtimiseks hiljem väga oluline aru saada, sest inimestel on pimedad nurgad. Mis tähendab seda? Ehk et kui inimestel on oma pime nurgad, siis nad päris tihti ei tea, millest nad ise head on. Ja sellest on endal väga suur abi, et aru saada, kuidas sa teistele maailmas väärtust lood. Lähen ka korraks settingute alla, et te näete, mida settingute all teha saab. Settingute all te saate määrata enda koolinime. Panen siia näiteks Mura kool. Ja Muraka kool. Ja kui ma lähen edasi, siis te näete, et on võimalik saata ka notification, mis tähendab siis, et teile tekivad teavitused, kas seda nii brauseris, kui keegi on postitanud või teid maininud, või te saate neid teavitusi määrata ka oma mobiilis. Samuti me saame määrata seda, et kas me tahame saada e-maili teavitustega, et millel postitada. Ja seda neid kõike saab siis siit ise määrata, ehk et see on hästi paindlik. Ma lähen korraks vaatesse tagasi. Praeguses olukorras, kui me vaatame, kuidas koolid tavaliselt Glenmeet on kasutanud, siis
Glambidis tehakse klassi klassi tagasisestamist üksteisele. Siin jagatakse üksteise märkamist ja tunnustatakse üksteist ja jagatakse ühiseid väljakutseid, et siia maani koolid on kasutanud seda selliselt, ehk et nad jagavadki oma taipamisi. Ja seda on hästi hea siis kokku grupeerida nende teemaviidetega, nagu ma alguses juba näitasin. Nii, ma lähen vaatan, kas on meil tekinud küsimusi. Meil siin sellest tiimi jooksul. Nii, üks hetk. Nii. Nii, teema viidete funksionaalsust. Näitan seda ka veel. Teemaviidetega on siis selline lugu, ehk et ma lisan siia veel ühe teemaviite, näiteks lisan selle sama, millega ma seda webinaari alustasin, lisan õues õppe näiteks. Nii, ma leida viisi, kuidas seda tubastes tingimustes teha, kellel on häid näiteid. Nii. Ei määra sellele emotsioonidest, see on lihtsalt küsimus. Vajutan postitan. Ja nüüd, kui ma vajutan siia õues õppe peale, siis see toimub selliselt, et ta laeb uuesti lehe ära. Ja talle tekivad siia siis kõik õues õppega seotud viited alla. Ehk et inimene näeb ainult õues õppega seotud küsimusi. Nii, liigun järgmise küsimuse juurde. Jäi algus kuulmata, kuidas saan luua oma kolleegide lõpetatud oma? Nii. Selleks saatke meile palun, kes veel ei ole saatnud meile oma infot, et nad soovivad tasuta Glambidis oma õpetatud tuba luua. Saatke e-mail kadri@glambid.com oma sooviga või minge meie kodulehel www.glambid.com ja vajutage sealt request a demo ja sisestage enda info sinna. Siis ma saan siljusti kätte ja ma saan teile saata koheselt kutse, kuidas te saate omale info selle kohta, kuidas koheselt info omale konto luua. Ehk et meil see konto loomine käib koheselt ja te olete 15 minutiga võimelised oma konto püsti panema ja kutsuma juba ka enda kolleegid sinna sisse. Nii, veel viimane võimalus. Küsida küsimusi. Nii, tekis küsimus, kuidas saab teemaviiteid ja kuidas neid saab kasutada eesmärgistamisel. Aha, väga hea, ma eesmärgistamistest veel ei rääkinki. Et kui me lähme siia eesmärkide juurde, ehk et eesmärgid on goals, klikin siia juba te näete, et siin on unnik eesmärke juba ees ootamas. Need võivad siis olla kas kooli poolt saadetud teated, või minu enda veel tegemata asjad, mida ma olen ise endale seadnud, et ma olen ära teha. Ja kui ma panen siia näiteks, panen õues õppe ja panen endale eesmärgiks leida viisid, kuidas tubastes tingimustes õues õpet. Nii, leida viisik, kuidas tubastest tingimus uues õpet korraldada, siis te võite valita sellele endale eesmärgile aja ja see aeg saab siis olla kas täna homme või kunagi tulevikus, kuna praegu on kiired ajad, siis väga pikki eesmärki ei pane, et paneme selle siis näiteks endale, mitte laupäevaks, laupäev, pühapäev, palun puhkame kõik, et panen selle siis teisipäevaks. Ja kui ma vajutan save, siis sellest tekib siia mulle isiklik eesmärk teisipäevaks. Ja ma saan siia jagada endale lahti eraldi eesmärkidena selle teekonna, ehk kuidas süüa elementi tükkidena. Näiteks kontakteeru kolleegiga, kes on seda juba teinud.
Näited siin on väga infantiilsed, aga tegelikult ma lihtsalt näitan, kuidas siia saab luua erinevaid tükke lahti. Ja kui sa vajutad complete, näiteks, et sa oled need mõlemad asjad ära teinud või sa oled, või sa ei olegi endale alameesmärke pandu, oled ainult pandu ühe eesmärki. Kui sa vajutad complete, siis me küsime automaatselt kohe, aga kuidas läks? Sa võid selle postit reflekteerida, aga ei pea reflekteerima. Ehk et me soovime hästi kiiresti, et tekiks selline reflekteerimise hetk, et ka kiiretel aegadel me võtaksime hetke ja mõelda, et mitte ainult tegutseda, et mõelda, et tegelikult kas oli kerge raske, seda ei pea kõikide ülesannete puhul tegema, aga suuremate ülesannete puhul oleks üli hea dokumenteerida seda, et hiljem enese arengute dünaamikat paremini juhtida. Nüüd ma panen siia näiteks, paneme good, et kuidas läks, ma panen siia siis näiteks leidsin hea koostöö näiteks päeme siia Kristiga. Ja töötasime selle koos välja. Kes soovib, kommenteerisime seda meie Google Drive. Siia tuleb siis, saab lisada ka näiteks linke. Ja seda, sellele saab samamoodi määrata siis, kas te soovite seda jagada kõigiga, ainult ise endaga või te soovite seda jagada hästi konkreetselt inimestega, kellel võib-olla on samasugus väljakutsed või kellega te olete loonud projektigruppi. Ehk et ma hästi soovitan tekitada projektigruppid, et selles kiires olukorras kiiremini koos edasi liikuda, et oleks üksteisest tugi, ehk et ükski õpetaja ega administratiivtöötaja oleks üksinda selles olukorras, et tekiks selline tugi inimene. Ja siit saab samamoodi siis valida, kellelega seda jagada, aga ma postitan selle, et näidata, kuidas see siis avalikus väljastil välja näeb. Et see tuleb siis siia avaliku info välja selliselt, et näha, et Elena on lõpetanud õues õppe eesmärgise enda jaoks ja ta on siia siis jaganud, kellega tal oli seda kõige parem koos teha ja kuhu see infoga kõik koondatud on. Ja nende postitustega on selline hea asja, et neid saab ise editida, mis tähendab seda, et te saate siin, kui teil tekivad trükivead, et minul tihti tekivad, et siis ma saan siin neid siin parandada. Või te saate oma postitus kustutada, kui te näete, et ikkagi ei taha, et kõik see näevad, et see on hästi paindlik. Nii, lähen veel korra vastu. Nii, järgmine küsimus. Kui kiiresti minu kutse vastu võetakse? Teie kutse koolina, kui teie saadate meile palve, et saaks seda kasutada, me üritame reageerida vähemalt tunni aja jooksul. Aga kui te olete saatnud oma kutsed laiali õpetajatele ja kogu kooli perele, siis seda kontrollida on keeruline, et see oleneb sellest, kui kiiresti nemad oma e-mailis sellele tähelepanu jõuvad pöörata. Et kutse vastu võtmisel meile statistika näitab, et esimese ühe-kahe päevaga on tegelikult kogu koolipere koos. Et praegustel aegadel võib see juhtuda isegi ühe päevaga. Nii. Järgmine küsimus. Saatsin kutse 5 minutit tagasi. Millal on oodata siis kutset? Lõpetame webinari ära, kohe saadame teile tagasi. Nii. Nii, järgmine küsimus. Kas on olemas käpp, kas kuulub ka paketti? Jaa, on olemas app täiesti samamoodi tasuta kasutamiseks. Google Play ja App Store, minge laadige endale alla. Aga seda appi saab kasutada alles siis, kui te olete loonud endale konto. Ja seda kontot ma soovitan luua siis läbi desktopi. Ehk et looge konto ära, kutsuge inimesed sisse ja siis laadige endale appid ja appidesse logige sisse sama e-mailiga, millega te logisite sisse siis läbi desktopi. Ehk et teie e-mail on see, millega seotakse kokku siis üheks kontoks kõik ja te saate ligi sellele erinevatest vahenditest.
Nii, kas töögruppe saab ka privaatseks teha? Tagantjärgi töögruppe privaatseks teha ei saa. Ehk et kui te soovite töögruppi teha privaatseks, siis postitage lihtsalt uus postitus ja tehke selle sama alla uus postitus. Ja lisage need inimesed, kellega soovite seal siis oma teemased arutada. Nii. Vaatan veel, mis on järgmised küsimused tekkinud. Nii, aga mul tundub, et rohkem küsimusi ei ole. Et, ma saan aru, et kõigi jaoks on see olukord uus. Soovin kõigile väga kindlat meelt ja paindlikku suhtumist, et praegune olukord muudab päris palju koolide toimimist lähiajal. Ja ka ma arvan, et heas suunas, et ma arvan, see on positiivne muutus selles mõttes, et need õpetajad, kes enne võib-olla jäid mingisugusest infoväljast välja sellepärast, et nad ei olnud kõikides vahendites, see annab meile väga suure võimaluse olla koos grupis ja isegi need kolleegid, kes aktiivselt ei postita siin keskkonnas, meil statistika näitab, et nad logivad aktiivselt sisse, nad on samas infoväljas ja nad on infoga kursis. Et see tekitab võimaluse kõigil olla täpselt samas infoväljas ja see annab võimaluse ka märgata üksteist paremini. Et ma väga soovitan teil kasutada ja olla üksteisele toeks. Et ma saan aru, et praegu on tegelikult infohulk väga-väga suur. Et tark olekski koondada siis ühte kohta ja teha ühest kanalist endale see koht, kus üksteist aidatakse. Ja kui teil on küsimusi, siis julgustan teid küsima küsimusi siin klienditoe nupu all või kirjutama mulle privaatselt. Et hea meelega vastan teile küsimustele. Ja saame koos sellest ajast üle. Aitäh teile! Ja taega!